Izmer ad d-tas yiwet i d-tini, a Josh, nekkini mazal ara d taɛezrit, ahni ifut-iyi lḥal? Ala! Ur kem-ifat ara lḥal! Ulac d acu kem-ifaten! Kemmini mebla ccek ur tettuɣaleḍ ara d taɛezrit tikkelt nniḍen. Ur tettuɣaleḍ ara d taɛezrit deg wayen yeɛnan lǧetta. Ccɣel-agi yernu d ayen ibanen. Meɛna deg wayen yeɛnan ṛṛuḥ, yerna nekkini ar ɣur-i d ayagi i yesɛan azal kter. Tzemreḍ ad tuɣaleḍ d taɛezrit di ṛṛuḥ. Sidi Ṛebbi yezmer ad yemḥu ayen iɛeddan, yeɛni nekkini ad d-mmeslayeɣ ɣef wayagi. Tzemreḍ ad teṭṭfeḍ leqsed, yeɛni nekk umbeɛd ad d-hedreɣ ɣef wayagi. D akken ayagi yezmer ad m-yili d ass amenzu di tudert-im tajdiṭ. Meɛna ma yella tɣerqeḍ di tuzuft, axir-am ad tettixreḍ i wayenni, yerna ad terǧuḍ aṭas n lweqt uqbel ad tkecmeḍ deg wassaɣ ajdid akked uqcic nniḍen. Acuɣer i d-qqareɣ ayagi? Axaṭer qrib inadiyen akk n tussna ufan-d belli ma yella tkecmeḍ deg wassaɣ ajdid s lemɣawla, ad tuɣaleḍ ad tɣerqeḍ di tuzuft am akken telliḍ di tazwara.